Asia ya itabirwe na abagusibosi Ogoraria kwaye na bosemia kwaye Amashabiki ya itabire na indeni wabamwachete KISII FM KISII nyamira mwanyageti ngekima Enka yomusi Nigekamotegerera Anyoro bosemia Orogendo rukwegena Ringana RIMWAMU Brigadier Orogendo rukwegena Ringana RIMWAMU KISII FM Enka yomusi Eri neringana RIMWAMU Ingana rigia Inyansi Ikogokia Yagoroke chinkro Riogosemia Baminto Ingana rigia Eri ingana RIMWAMU asobotuko bwa lero na RONALD MAYAKA Muncho mutegereri mugoroba ya bono nagote binyari kwiguraga igamariko ga birinde tunyari gusanga munaye marikara igakurwa segetabu kia abaruoti ya kabere isano ndetosome bunge bikesanaga manya gusanga munaye what I have this evening sole muncho mutegereri baruoti ya kabere isano ndaketeko someye mongikinye numugano mutambe moyo manyeti na bomo kugendera gusoma at your personal time but taka kudondoa tu bibungo bitnega iga amarika kale gotebanga na hama ni umuchiki bw'abaruani segi bomuruti waba Syria ni garengo monto bwengencho enene asobosio bwomone noye na omone noya ni ga musigete mone kiagera sengencho ya na hama ni omonene aeta ba Syria bobui era ni garengo monte tuoni yesegi kulindu burwire bwo ukoma mbwa muriete inga kiya mekera ba Syria bagendete gusakura bagoso mu sekunde kurwa sense y'aba Isiraeli nera akaba ogokorera mukana amani emeremo mu sekoli agatebya mukomone noye onyendiri omone none arenge koba amo no mubani uri ukare awosa Maria mubani uri nanga namugwe ni burwire bwaye bwa ukoma asayo namani akagenda agatebyo monenoye amangana ayo mwana uri omuiseke bwa Abaisiraeli amotebetie na umuruti bwa Abasiria akamotebya genda bono iga na inche nintomeri irube asumuruti bwa Abaisiraeli mwana mutambira kini egentonta kete kukwanira no kira samarika ya iga tuasomire Lerulinga lya nali mwamwe mugoroba ya bono nali etsaito egotebanga God never makes mistakes. God never makes mistakes. Nyasaye taliko korama mocho, Nyasaye taliko make mistake, Nyasaye taliko korage ntogeta bwati mocho ko, Nyasaye taliko korage ntatarubertie. God is a God of order na kirege ntukego koreka nanki bwato mochokoe marika tebere goro ya nama niga igomurwani segiye marika batebange tuoni usa komanda muchiki komande ye mariko batebanga nama niga bwate chinguru chinane na inde nonye no mone noye niga mwanchete kiagera gwetera asala basiri mbanyorete ubu buyo bonene ase kisigi bali kurwana n'ababisa babo but amarika menya gotebanga the problem mungwano yabwate besides yukobeka uniform cy'abanyanyimbo besides kutwari bunduki kibwata masasi akora sa besides yereko menye nyumbengi ya because this was a commander he had diplomacy na bruwari tuurere wa ukoma God never makes mistakes kina kintu nakire kuyarokereria nse nganya saita nago
bagakora mamocho gento kende yonse gokora ngibwatekerenga kiaye. Most of the time we problem we ucha yabekero ntuliko ba sensitive tumanyenga mpapa skinya sata kitike kiabere aiva miga it looks ipapa siyaye nereli maliko gana hate banga bono namaniri engakie ya momba chiete bagachigo sakura, to capture and raid. Actually raid is the best word there and that to make bagachigo raid asense ya Israeli ekero bagenda gusakura ali asense ya Israeli bakamanya kugosa agasubati gete bakaimukia agasubati getagake bakakaira ekiagara karolekana tuko bakanyakieni ina ngutumeke engeli yinga ka sengencho no musubati omoke sana bakamuira sengencho alengo munyakieni bakatebanga ali bakatokumuita tigatumuira akorere omungino nemeremo egento namania tamanyete nkirianga agasubati akabakonya ngatigatubere gachiko bagasomba inga chikobanga nakwo embolia yaye inga chikobanga nakukara chikogera chikubwene gentata cha kubwenense. Actually there is a time na shete guria text here some time back around the year 2021 ekerona tebete gaigange korona chite gokora na korete research guru yaga subati yaka nkamanya ku understanding abasiri karo bari kurwana kizege cyabo eliba bakabago chikuno mungwano kurukunga namani ekero barenge kugenda kure ideas ekero baye kwenda gusakorase abari guita abantu bari gusangio onye bajiri gusakora guse ne nyumba yawo abago ita abantu barase nyumba iyo bayira kiregento kero. It is actually saying akamwana kakago cha gusakorwa yani gago cha goswa akamwana kago cha kubwatu gakwirwa ko bagas umusomba abarwanisegi bege kosi keke kya naman mba iteta bayibuli baye karoche kero bayigete mwabo lakini baro bakakarora mabere kira baroche nakamwana kabwate kieni bakatya tukaire. So she had that trauma imeyaye nganaki abanyanyimba bayiga inse yobuchiki bwana mani baitira bayibuli babo bamanyire bono kumurusi abamoirire ense ngao. Lakini nga all that no yale will happen igo. Still God never made a mistake. Akamwana akanga na kwa chikoba bono li chibu ekero oburwairo boiga ani abantu bao kole mirimo na bamanyete mechando yetu tubwata situmenyete because it is possible ngano na abantu abamanyare guchikamba amanyete ngana arwari tuburwire bwa ukoma kero kende gari kubeka chianga cyabana jeshi kabisa bwetu bakabisa but the girl knew inge boss yaye na bwatu burwire bwa ukoma aiga no akasubati yakaiga na nonda chikukolera umugano yone bono mugoroba usubati uyiga bono okokolera mukana amani namanyite sarwete soboga ali Israeli ngumubani Elisha ngukorale bikone nande nkobweniyale naliyatebya mukana amaninga onyendirio mone no namanya umubani ugakalese itu angaga nyoroku weni wakurwa soborwero bwega bwa musumbuire na mtake tora posiga tuirane magaga umwano yo gusabera namani amaya aiwetenga namani yangana nyumera no mubani ugakale Israel amubwenye oyo no umwana oroche kabisa na maisa yengana kia banta bayiga barwanise yaba bakolera bayibuli babo baye
bakule bamwirire n'ekinguru against our wish inga still igaganeretie omonto oyo kurukunga namani amayanga na kingo koro moneno nabwene paka gacha batebye muka yenga moneno naise kumanya angaga agenda sito akwane no mubanioro umuchando yoere. And by the way, umuswati oyo igamangana nda kwane na mange sana igoro yaga swati yake kiagera ngwebulinde ngana kiale kunyarekana bono under the circumstances babu ataka mwanaka ngakibone kunyarekana mpaka bono bakumutrust bamutigirete nganera bono gokorera emirimo mukana amani. Yani onde ore korengelinga kamwana kankabwate tobo ime yaye nabara hamwe kero keno nichindagire chiakoroseri mukana amani yatebenga tiama atebenga tigamo somire so nye kiagere bintu ba roche na maiso ba korerete abibuli baito seito byaringe bintu bironge, which means umwana oyo na berete kiregento pakakuganilia na amani amaya tenko buli magoro bayabono nga nutwale nkole ngabuni yiga yokuganilia omonto gokorera mama chama nene yokumuganilia amaya. I know it's difficult humanly speaking. Taka tenko eji point chiraiga ibere ngotige mogoro bayabono kurwa somogano ye kiagera the Bible says nga ande ke tukeche kianse kinkilinga ki ngocha anda se point ya kabira actually point ya nentanga ni gego tebanga share to others what you believe can be of help to them. Share to others what you believe can be of help to them. Share to others what you believe can be of help to them. Sanga n'abantu egento keliyoro chekera konyo muntu sanga umusubati oyo namanyete inge solution nere soba ali saruseti wene chinguru numubani okaro okarelisha okorukwelisha na bago sota oti muchando oyo. It was not enough nga namanyetebo. She shared it out. Akatebanga kuranche onye ndio moneno namanya agende seito mubani naroro na bakumubweni burwero. How many times have you shared with your friend again tukira mokonye kwanya oliro bongaini gete dili gete gusugumu asigete urakira musani motibinga by the way si ukuje ujaribu hiki kitu hapa kuna kitu hapa watu wana apply bana na nchote mebati. How many times have you done that? How many times yorabe oratebenga gaki ekati ya ruru gaiga my friend tamanye tiko se kati nguri go yarenge yabe impromptu tiara kiso kesiko mwakrezi mimote mina minigo chanchukore kati koranche abantu bale batebanga tika kenyori erendia koranga krezi. Are you willing to share with others? Again, toro chikera konyo muntu. Nonyo lege ntuke kubaganua segeto tepenga gaki my friend ukara segete nchara kora gaki ya morangeli nera teme. Can you do that? Mwano ya gatebanga kende gionsi ba korre I put it aside. Tigansange again tumanye tikera workout ya konyo mugakoye. And by the way it worked. Ekiagara oyo oyako mwana oyo montako ereza mukana amani lakini amaliko na kiate baga iga inyabono. Let me just check here statement nere gaiga inye yate banga sa ina amani yakagenda gatebyo moneno ye na kina amani yakoleta kamanyama nganaye. So that means and that leads me to my second point. Yeah, tinga mukana amani na batereta kamwana kakenda kaereza namani bona amani era gatebati enda sabeli bagakurwa somo nenoye. In other words, in the point yane ya kabere nkareko tebaganga develop a character that can make people trust you. Develop a character
that can make people trust you. Burugere mbwa eragera abantu bagutrust, abantu bakwigene kero ukwane genta abantu batebenge gente kyo yakwanire nabayerebo. There is no way about it, there's no two thoughts about it. Aka mwana kuru chinki bago cha kumwegenera mbali kolengera linga kero kende aigase bagonsi aso mwana oyansi gana guchi kero kende ga ka organize tingende ngitwo kiagera ntubwate tobo so kero kende by the way nama niago sabera marube kirako gendoro kapisa ku mukichibarasi nebiegwa kero kende maybe might have thought should anything go wrong I need to follow procedure nichi protocol kigaranje no mo commander we kanone president ya sali manyenga na ikira inki ekora bako mutrust umwana oyo. That means over time obero gukora ebintu bamunalire bamumanyirenga atari gukwana gintu busaigo n'umwana ominate business konyo utwalire character yagerire bamutrustiri bantu mbagutrust so kolega asia bantu mbagutrust ote ya bantu uruwale te bancherane ote bya bantu nga kindly amina fix no text umuntu motebinga koranche na bwaterani wasegete ntumere 200 muntu yagutrusting amane piucha kundikira muntu numuchanda bwataka beso n'ukabesa gokonya abantu bale batagutrust actually ora akupye muntu tagokonya kabwate chibesa senge ncho ye character over time wa build ria sabantu maitingo no mwabese igogo cha kumudai umudai pakebesegi ebekina omonte kero obwato muchano kabisa otake topo konyi omonta bwato bokonyi lakini esinya koko konyi kiagera go bwatembo bose kwa segetire mbogete etagere bantu bagutrust entonte que tumanye nkirie magoro baya bono ngomo nene tari gokora mamocho tari ko make mistake kamwana kana kalenga gakega ko rundi byose nakwacha ko bembori yo munenoye nande mariko tana kukwana gente kena temire ko kesoma sana ngekero na maniak airanete because mariko ko tebale ngaga bwene taka babu lisankuli ari kabamwe neli umwana omoke ekera iranete nkikusakora tagasubati yaka gente kige challenge sana ese kunyorango nkigusamo correct nke kukigusamo ete muna mwanya bantu ndeos because na mani that me enchera na mani alenge willing mpaka ge asiko cha so iwa sama temume akumotunya kurumaego mwebyewa elisha akandire baka ukomelia yaza kumubwata which means umuntu nanchite ko ebye kurwebye guguchia se umuntu mokolera good service inki usa etu musubati oyo nkonye kolengereria ngonga inki ora imagine ya mokorete kerera neteka kamotebinga enganeli wasoki yankonyire gento na spend rijibese gotema kuri yuku bweni waya sinyire inki usa koreta gasubati kalia maybe genta mokorete negia ziko chenjo mabuwa ebono completely. God never makes mistakes. Elio nelingana limwamu obutuko bwa lero na Ronald Mayaka. Brigadier Asia ya itabirwe na abagusi bonsi Ogoraria mwaye no bosemia mwaye Amashabiki ya itabire na indeni wa
bamwanchete KISII FM KISII nyamira mwanyageti ngekima enka yomugusi tegerera anyoro bosemia Orogendo rukwegena ingana RIMWAMU Brigadier Orogendo rukwegena ingana RIMWAMU KISII FM enka yomugusi